Pini nale tum karbi kur phomai pen patir pipon sidak karbi handun pilu menjong klam rong marjong along. Nale tum pini aron barim kedeng amai pulabang somai peman pon lo lasi desemet pet labang somai kupi posi peman pon nangkok ba ma kupi posi deng pon nangkok ma lapung soputhak nali klar dak pen rat pan pachini jimas. Kardom ধরম কাপড়ে লং কিন্তু kecil kedodul lapu aron barim thot kacewang thuji pulo cewang laso aron barim thot along anim rokom karki kapejo nangace ruitu laso amai pini paman ponno lapen la kacewang abang phi bang pho tumanta aning arong aning kang sampensi manpeng nang sedengun lo lapente karkli kapejo parai pakom pojia panstame bumur bukanta misen meet pen angtek longpon lo Me peglo. Te pini nale tum labang so asai ke deng po don kwan baga phai nale tum pini deng pon long lo sarap soputhak na nali pachini ji. laso pini nitum ke deng pon latum aron barim thot kache wang thu laso abang ke don ko rathro lapente abang thu ke bang paru sira bang thongkera pho bang thulo lasi laso ateng amang pensi ini bangke ini fai kere troksi arni ni tum deng ponlo la pente apo karjulong ateng ke non kasi wang thuji puta duolang Te la so non nale pulo non ke bangi tum da du ulang pulo si non nale tum puthot labang so ningkan le thos tamela puson ke deng pon jamai ako deng pon thulang ma. ke wang ja hok pulo tela ke deng pon nang ko deng pon rek po laso aron bang ke dak ni tum karbi kur pho pe na bang kachi tit ki pason si ni tum chunga chi sa Nale tum hedi. Nia meeting long nilitum kachop hapon la North East and Church working president alang limen ke binut kumbang pulo alang li जनजाति धर्म संस्कृति सुख समाज North East in Church alang li wangsi itu ban penang alam nang thalo la pen la solong selang tum politimung alang li finance in charge lo la ke North East sorry West Karbianglong pe East Karbianglong alang in charge lo nang chetong tu Protap Terang lalang lita presiden Jonajati Suraksa Mans alang li ke West Karbianglong along lo sonak taksi Mondor Teron Maipu alang lita East Karbianglong lo la Jonajati Suraksa Mans presiden niklo sonak taksi Joysing Terang alang li ke Nijang Karbianglong lo Jonajati Suraksa Mans Kongchun Banglo sonak si Omid Ingti Vice President alang li ke East Karbianglong sonak si Penang ilitum long patumi aluhi kachopado tasi alang litum non ilitum along kariform karbi kurfo atum pining penke kariform mane kacelar ilitum adhorom nonateng honghari mate ilitum aron barim cipucho bangke pirthi itum anima bangke chamte daji pusi nilitum ke pini pen bangke bari thei pu adhorom si karbi kurfo penke hokpon dalo nasi halaso dhoromalo jong si nang chupe ogdunji nang dunji polonte nilitum kaprek kaprek adhorur mata kaya mata towar ingkuwa isilalo apen soni bangke ilitum bari the dhoromalo nang chupe ogdun ji aprang hempu bojonthom hempu mukrang rasinja la sarklidat apisi nilitum along bari the dhorom nang chupe ogdun longji